jhâ' rajâna Allah, molja dhâlem kakobâsaan, agung alebbihi sakabbhiyânna. Langngè' acarèta'aghi kamolja'anna, bân cakrawala aberrita'aghi parbuwâtan astana. Satèyap arè, sakabbhiyânna terros adhungngèng kabâdâ'ânna, bân satèyap malem sakabbhiyânna aberrita'aghi kabâdâ'ânna. Allah nyèpta'aghi langngè' bân bhumè. Allah jhughân abhânto' manossa dhâri abu bân aembussaghi odi' ka dhâlem pancèomanna. Allah Mahapangasè nyèpta'aghi lalakè' bân bâbinè' manorot ghâmbhârânna, sopajâ Allah bisa andi' hubungan kalabân manossa. Molana manossa ahormatè bân amolja'aghi Allah bân odi' sacara harmonis kalabân Allah. Sampè' sèttong arè, Iblis nyoba manossa sopajâ adhâ'âr buwâ sè èlarang, bân sabâgâi akibatta, manossa abronta' dâ' ka Allah bân norotè jhâlânna dhibi'. Sabâgâi opa dhusana, manossa tapèsa dhâri Allah bân èosèr kalowar Taman Eden. Namong Allah pagghun ngasèhè manossa. Allah ta' kèngèng èpèsa'aghi dhâri cèpta'anna. Namong kadhi napa Allah dhâddhi kudus bân sombher kaadilan sè samporna manabi Allah ta' ngokom dhusa? È dhâlem Kètab Soccèna, Allah anyata'aghi rancanana kaangghuy anyalamettaghi dhunnya dhâri okoman. Orèng sè partama kalè onèng dâ' ka rancana nèka asmana Abraham. Abraham orèng sè bhendher. Allah ajhânjhi aberkattaghina bân madhâddhi katoronanna sabânnya' pasèr è saghârâ bân bintang è langngè'. Kaangghuy ngojhi kasatèya'anna, Allah mènta Abraham sopajâ ngorbhânnaghi pottrana sabâgâi sasembâ'ân dâ' ka Allah. Abraham parcajâ dâ' ka Allah bân terro norotè parèntana. Namong è bâkto Abraham ngangka' laddhing matè'ana pottrana, malaèkat Allah maambu'. Malaèkat nangalè Abraham tako' dâ' ka Allah bân terro norotè parèntana. Salanjutta, Abraham nangalè sèttong dumba lalakè' sè tandu'na nyangkè' è dhâlem bhâlughâr. Abraham ngorbhânnaghi dumba lalakè' nèka sabâgâi ghântèna pottrana. Allah nojju'aghi dâ' ka Abraham jâ' dumba bân kèbân sajanèssa kodhu èsambelli ghâbây notobhi dhusa samantara bâkto. Sampè' sèttong bâkto, Allah nyadhiyâ'aghi kurban sè samporna ghâbây majâr dhusa manossa. Dhusa sè bisa mèsa'aghi manossa dhâri Allah èghântè kalabân kurban sè marokon hubungan sakabbhiyânna. Kètab Soccè aberrita'aghi soal sèttong orèng sè sampon dâteng bân dhâddhi korban sè samporna ghâbây sakabbhiyânna dhusa manossa. Padâna dumba lalakè' sè aghântè'aghi pottrana Abraham, Jhughân sè dâteng nèka aghântè'aghi manossa sampè' dhusana èamponè. Bânnya' orèng sè nyebbhut abâ'na Almasih. Almasih dâteng kaangghuy adâmè'aghi manossa kalabân alas sakalè kaangghuy salanjhângnga. Para nabbhi ampon abherrita'aghi bânnya' hal soal Almasih sè rènci, bâratos-ratos taon sabellum kadâtengnganna. Nabbhi Yesaya abherrita'aghi sabellumma jâ' kalahiranna maropakan sèttong mo'jijat. Saorèng paraban ngandung sèttong pottra sè dhâlem pangartèyan rohani ènyamaè Pottrana Allah. Nabbhi Mikha abherrita'aghi jâ' Almasih bhâkal lahir è Betlehem. Nabbhi Zakariya abherrita'aghi jâ' Almasih maso' ka Yerusalim nètènè saèkor kalèddhâi, bân èkhiyanatè ollè Yudas, sèttong orèng dhâri para pangèkotta. Nabbhi Yesaya abherrita'aghi apa sè bhâkal èlakonè Almasih è bâkto Almasih dâteng. Sè èorapè Almasih bhâkal nyampè'aghi kabhâr beccè' dâ' ka orèng-orèng sossa, arabât sakabbhiyânna sè ancor atè, abherrita'aghi pambhibhâsan dâ' ka rèng-orèng sè èkorong, bân abherrita'aghi taon rahmat Almasih dâ' ka ommatta. Dhâddhi, sapa Almasih ghânèka? Bâkto abâd sè partama dâteng sèttong orèng nabbhi sè èsebbhut Isa. Bânnya' orèng sè ngoca'aghi Almasih orèng sè ènobuwâtaghi ollè para nabbhi sabellumma. Napa odi'na mennowè nobuwâdhân abâ'na? Napa bâdâ Isa sè lebbi rajâ dhâri saorèng nabbhi? Berikut nèka riwayat odi'na sè èdhâsarraghi catetan para saksè mata manorot Kètab Soccè. Sopajâ kakabbhi bisa ngartè bân mondhut manfaat dhâri kahiduppan Isa, maka peranna Isa èmaènnaghi saorèng aktor sakalèpon sobung aktor sè laya' mèrannaghina. Teofilus sè molja, abdhina nolès ka'dhinto' è paropa buku, sopajâ ngaghâli jâ' sadhâjâ sè èajhârraghi dâ' panjhennengngan lakar lerres. È bâkto Kaisar Agustus ngastanè rato agung è Roma, bân Herodes rato è Yudea, Allah ngotos malaèkat Jibrail mangghi'i paraban sè anyama Maria è Nazaret. Jhâ' tako', Maria. Bâ'na èkasokanè Allah, bân bhâkal ngandhunga ana' lakè' sè kodhu ènyamaè Yesus. Kadhi ponapa? Kaulâ ghi' paraban. Erroh Soccè bhâkal torona ka bâ'na, dhâddhi ana'na bâ'na bhâkal èsebbhudhâ Ana' Allah. Karajâ'ânna tadâ' ahèrra. Maria pas mèyos ka Yudea ka dhâlemmèpon Elisabet sè teppa'na bubut kalabân cara sè ajaib jhughân. Èbhu Elisabet! Maria! Bhing Maria! Bâ'na rèng binè' sè èberkadhi Allah, bâriyâ kèya pottrana bâ'na. Bâkto bâ'na aberri' salam, ana' è tang tabu' ca'-lonca'an. Tang sokma mojhi Pangèran. Sèngko' senneng marghâ tang Juru Salamet. Dhâri satèya sèngko' èkoca' ontong. Eh, orèng Nazaret! Noro' dhâbuna Rato Agustus, èbâdhâghiyâ cacat jiwa. Sakabbhiyânna orèng è dhaèra Galilea bân Yudea kodhu adhaptar kabbhi è kennengnganna kalahiranna bâng-sèbâng. Payu, Maria, nyarè kennengngan pambuwân kaangghuy ngènep." Dhâddhi Maria pas mèyos ka Betelhem è Yudea, adhaptara bân Yusup bhâkalla. Pangènebbhân è Betelhem la possa' kabbhi. Sè kadhuwâ neng-nemmo pangènebbhân è kandhâng sè jembhâr. Bâdâ rèng-orèng sè ngowan teppa'na ajâgâ bi' ghibâs, otabâ bâdâ malaèkat ngaton, bân kamoljâ'ânna Allah nyonarè rèng-orèng jârèya. Arè rèya Juru Salameddhâ bâ'na la lahèr è kottha Daud, Yesus Kristus, Ghustè Allah. Rèng-orèng ngowan jârèya dhuli entar nèngghu bâji è kandhâng ghellâ'. Rèng-orèng jârèya sè palèng ghâlluwân ngabhârraghi bhâbhârânna Juru Salamet. Bâji jârèya ènyamaè Yesus. Bâkto omor samènggu, kodhu èsonnat. Bi' Yusup bân Maria èbâkta ka Padâlemman Soccè, èatorraghiyâ ka Pangèran. Simeyon èdhâbuwi Roh Kudus, ta' kèra sèdhâ mon ghi' ta' ngolatè Kristus. Samangkèn pondhut dhâlem, Ghustè, bhâdhi ngèrèng dhâbuèpon Junandhâlem saabittèpon. Sabâb dhâlem ampon nèngalè kana' panèka pèlèyannèpon Allah. Salamet bâ'na kabbhi, Na'. Saellana ngalakonè hokomma Mosa, Yusup, Maria, bân pottrana ghubâr dhâri Yerusalim ka Nazaret. Bâkto Yesus omor 12, bi' rèng towana èbâkta ka Yerusalim araya'aghiyâ Paska. Tapè paghubârrâ Yesus nyècèr è Yerusalim, rèng towana ta' ngaghâli. Rèng towana abâli. Yesus èpangghi è Padâlemman Soccè, nya-tanya bân ahli-ahli Taurat bân para seppo. "Ana'na sapa ma' cè' pènterra?" "Budhu' dân kaulâ, èsangghuy ampon palèman, nyo'on sapora saos." Sè ngèdingngaghi Yesus padâ kasambu'. "Bâ'na ma' kantha jârèya ka sèngko' bân ramana, sampè' ngater sè nyarè'è bâ'na?" "Apa-napa ko' la mèsarè? Ko' la kodhu bâdâ neng dâlemma, Rama." Yesus sajân rajâ, èkatarèsnaè Allah bân manossa. È taon sè kapèng 15 pamarènta'anna Rato Tiberiyus, bâkto Pontius Pilatus jumenneng gubennor Yudea, Herodes jumenneng rato è Galilea, Hanas bân Kayafas mènangka imam agung, Allah abu-dhâbu ka Yohanes è ra-ara. Yohanes akotbah parkara baptisan tobat bân pangamponan dusa è sabingker Songay Yordan. "Mara padâ atobât, mènta baptis, bâ'na tanto dusana èsapora. Akadhi bâdâ èserrat è dhâlem kètab nobuwat Yesaya, 'Bâdâ sowara ra-taradan è ra-ara, "Sadhiyâ'aghi jhâlânna Pangèran. Paloros jhâlân kaangghuy Salèrana, tèmbuk jhurangnga, pas-pas ghunong bân bumo'na, sarta jhâlân sè luk-bilughân bhâkal èpalorosa, sè bâ'-jhâlâbing bhâkal èparata'a, Saropana dhâghing bhâkal ajhâlingnga kabbhi kasalameddhân sè dhâri Allah. Napa tugas kaulâ? Lerres. Ngèrèng parèngè. Eh, bâ'na orèng jahat! Ponapa kasokananna Dhâlem? Ngèrèng, dhudhuwâghi jhâlannèpon. Sapa sè andi' kalambhi dhuwâ', kodhu èbâghi bi' orèng sè ta' andi'. Sè andi' kakanan, iyâ mara dâ' bâriyâ kèya. Ghuru, Dhâlem pagawè pajek, ponapa sè bhâdhi èlampa'aghiyâ? Jhâ' narèma lebbi dhâri sè la ètamtowaghi. Manabi kaulâ ngalakon pa-napa? Jhâ' rampas, bân jhâ' mèrres dhunnyana orèng. Bâ'na la nyokobbhâghi kalabân ollèna ghâjina dhibi'. Panjhennengngan Mesias? Mesias, ghi? Sèngko' abaptis bâ'na bân aèng, tapè ghi' bâdâ sè akobâsaan dhâri sèngko'. Mokka' talè kasoddhâ sèngko' ta' pantes. Salèrana abaptisa bân Erroh bân apoy, sarta nampèya ghândhum sè èsabâ' è lombung, sekkemma èobârâ è apoy sè langgeng. Erroh Allah toron ka Salèrana aropa dârâ. Pas bâdâ sowara dhâri langngè', "Bâ'na rèya Tang Ana' sè katarèsnan ongghu, Bâ'na masenneng Tang atè." Bâkto molaè alampa'aghi tugassa, Yesus omor ra-kèra 30. Saghubârrâ dhâri Yordan, pas ètonton Erroh Allah ka ra-ara. È dhissa' èghudhâ sètan 40 arè, ta' adhâ'âr pa-apa sakalè. Sètan ngoca' bâriyâ, "Mon bhendher Pottrana Allah, bâto nèka padhâddhi rotè." Bâdâ ètolès, "Manossa odi' dhâri dhâbuna Allah, bânnè karna dhâri rotè." Sètan pas ngèbâ Yesus ka kennengngan sè tèngghi, bân noduwâghi karajâ'ânna dhunnya. Kobâsa bân kamoljâ'ân panèka sadhâjâ èparèngaghi ka abdhina sadhâjâ. Bi' abdhina èatorraghi ka padâna sadhâjâ, asal padâna nyembâ ka abdhina. Ètolès, "Bâ'na kodhu nyembâ ka Pangèran, bân abhâktè ka Salèrana." Laju bi' sètan, Yesus pas èghibâ ka cèk-oncègghâ Padâlemman Soccè è Yerusalim. Mon padâna Pottrana Allah, ngèrèng maghâghâ dhâri ka'dinto', sabâb capo'na kètab, "Allah tanto ngotos kat-malaèkaddhâ panyangghâ'â padâna sopajâ ta' tapakpak ka bâto." Bâdâ dhâbuna Allah, "Jhâ' nyobâ Ghustè Allahna." Yesus ghubâr ka Nazaret, kalèngghiyânna dhâri ghi' kènè'. Ping. Saè, Ghuru. È arè Sabat kantha biyasana Yesus mèyos ka sinagoga. Salèrana èpakon maos kètab Yesaya. Erroh Allah bâdâ è Sèngko'. Sèngko' èpakon mabâ kabhâr bhâghus ka orèng mèskèn. Sèngko' èpakon madâpa' jhâ' tawanan èpabebasâ bân sè buta èpamella'a. Mabebasâ rèng-orèng sè tatendhis, bân abherta'aghiyâ jhâ' rahmaddhâ Pangèran la toron. Saè padhâbuna. Arè satèya bâkto bâ'na ngèdhing, yat-ayat rèya kabbhi kalakon. Kètab kalakon. Neng Mesias sè bisa natebbhi jhânjhi jârèya. Dhâri ka'dimma ngaghâli? Bâ'na tanto ngoca'a ka sèngko' parkara parebbhâsan. Tapè, pabârâs sampèyan dhibi'. Sampèyan mabâdâ kaajaibhân è Kapernaum. Sèngko' aberri' tao dâ' bâ'na, tadâ' nabbhi sè èarghâi è kennengnganna dhibi'. Sareng dhâbuna panèka, Yesus nyata'aghi Salèrana Mesias sè èotos Allah masalameddhâ bhângsana. Orèng Yahudi ta' ngako jhâ' Yesus Mesias. Rèng-orèng amaksod kaangghuy nyongka'aghi Yesus dhâri lambungnga ghunong. Tapè Yesus nyèngla, pas maèlang. Yesus mèyos ka Kapernaum, kottha è Galilea. Panjhâjâna Romawi katara è man-dhimman. Bhângsa Yahudi te'-nantè'an Mesias sè mabebasâ bhângsana dhâri panendhâsan. Salam, tarètan. Salam, Ghustè. Ollè sèngko' nompanga? Èyatorè. Mandhâr alèngghiya è dinna' terros. Ngèrèng adhâbu, ngèrèng adhâbu. Ghustè, ngèrèng Ghustè Yesus, ngèrèng adhâbu. Bâdâ duwâ' orèng entar ka Padalemman Soccè kaangghuy adu'a. Sè sèttong orèng Farisi, sèttongnga tokang pajek. Sè Farisi manjheng adu'a, "Ya Allah, dhâlem asokkor ta' padâ sareng orèng laèn, ta' arampok, ta' jahat, bân ta' azina. Jhughân amarghâ dhâlem ta' akadhi tokang pajek. Dhâlem apasa du kalè samènggu, ngatorè korban saparsapolo." Tokang pajek rowa manjheng majâu, ta' bângal adhângnga ka langngè'. Ngobbhuk dhâdhâ, atorra, "Kanèserrè dhâlem orèng dhârâka panèka. Sèngko' aberri' tao dâ' bâ'na jhâ' orèng jârèya sè èkatarèma ka Allah bânnè orèng Farisi rowa. Sabâb sapa sè matèngghi abâ', bhâkal èpamabâ, bân sè marendhâ patèngghi." Simon sotthok paraona ka kennengngan sè dhâlem. Mon marè patoron jhâlânna. Oh, Ghustè, dhâlem alako èsto-èsto. Samalem bhenteng ta' kèngèng pa-ponapa. Amarghâ Junandalem sè makon, dhâlemma toron jhâlân jhughân. Yakobus! Yohanes! Yakobus, Yohanes, ghibâ paraona kanna', bân tolongè sèngko', dhuliyâ. Sakanca, paraona ghibâ kanna', tolongè dhuliyâ. Ampon cokop. Cokop. Tinggalaghi, Ghustè. Dhâlem panèka orèng dhusa. Jhâ' tako'. Bâ'na èpajhâlâ'â manossa. Mara dâ' kanna' èdingngaghi, bâ'na tanto odi'. Mon Pangèran ghi' kasokan èpangghi'i, sarè. Mon ghi' semma', serrowè. Rèng jahat jhâuwi kajahadhân, abâli ka Allah. Bâ'na tanto èkanèserrè bân èsapora. Bâ'na bhâkal mangkadhâ kalabân bhunga, bân èaterra kalabân tentrem. Ghustè Yesus rabu dâ' enna', jhelling. Ghustè Yesus, Ghustè Yesus, ana' dhâlem sèttong sakè' sara' kanèserra. Buru omor 12 taon. Ngèrèng, Ghustè, tolongè, Ghustè. Nyo'on sapora, Pa' Yairus. Ghustè Yesus. Pottrana sèdhâ ta' osa marèpot ghuru polè. Jhâ' tako'. Paparcajâ ana'na bârâs. Jhâ' nangès, yâ. Ana'na tèdung, ta' matè. Na', jâgâ, Na'. Pakanè ana'na. Sèngko' mènta jhâ' la-bâlâ ka pa-sapa. Yesus pas tapangghi bân tokang pajek, nyamana Matiyus. Teppa'na toju' è labâng sakèthèng narèka pajek. Noro' sèngko', yu. Yesus pas mèyos ka gumo'. È dhissa' adu'a samalem bhenteng. Kalagghuna Yesus mèlè morèd 12 orèng, èsebbhut para rasul. Simon sè èjuluki Petrus. Andreyas tarètanna. Yakobus. Yohanes. Filipus, Bartolomeyus, Matiyus, bân Tomas, Yakobus ana'na Alpeyus, Simon dhâri golongan Selot, bân Yudas tarètanna Yakobus, bân Yudas Iskariyot sè akhiyanat ka Salèrana. Ontong bâ'na sè mèskèn, sabâb bâ'na sè andi' Karajâ'ânna Allah. Ontong bâ'na sè lapar, sabâb bâ'na èpakennyanga. Ontong bâ'na sè nangès, bhâkal aghellâ'â. Ontong bâ'na mon èmosoè orèng amarghâ Sèngko', bân mon èjhuwâi orèng bânnya' bân èsèya bân nolak. Bâkto jârèya bâ'na pas senneng, sabâb rajâ opana bâ'na è sowarghâ. Bi-nabbhi lambâ' èpakantha jârèya kèya. 100, 200, 300, 400, 500, la tadâ'. Ponapa sè maksod ampon tadâ'? Calaka' bâ'na orèng soghi! Sabâb la ngarassa'aghi kanè'madhân. Rèng rowa ta' terro soghiyâ ghilâ. Palang sè aghellâ'ân satèya, sabâb bâ'na bhâkal nangèsa. Palang mon orèng padâ ngalem bâ'na. Bi-nabbhi palsu lambâ' èpakantha jârèya. Sapa sè ngèdingngaghi Sèngko', kanèserrè mosona. Pabhâghus ka sè bâji' ka bâ'na. Pojhiyaghi sè nyompaè bâ'na. Sè ya-nyèya pojhiyaghi. Mon ètampèlèng salajâ, bâgi salajâna. Mon kalambhina èkala' orèng, bâgi sakalè jubâna. Sapa sè ta-mènta ka bâ'na, berri'i. Mon dhi'-andhi'na bâ'na èkala' orèng, ajhâ' mènta polè. Sopajâ orèng alakowa kèya dâ' bâ'na. Mon bâ'na nèser ka orèng sè nèser ka bâ'na, arapa bâ'na ma' rep-ngarep opana? Rèng-orèng sè dhusa kantha jârèya kèya. Mon bâ'na beccè' ka orèng sè beccè' ka bâ'na, apa ollèna? Padâ bhâi bân orèng dhusa. Ma' bisa nyeddhing? Dâremma bisana bu-dhâbu bi' orèng jârèya? Ih, majhidhit! Enjâ'. Tapè bâ'na panèser bân pabeccè' ka mosona. Ènjhâmmaghi bân jhâ' rep-ngarep bâlina. Bâ'na bhâkal èbâlessa ghânjhârân sè rajâ, bân bâ'na bhâkal dhâddhiyâ pottrana Allah Sè Mahatèngghi. Sabâb Allah saè ka orèng jahat kèya palambâ', pakantha ramana sè lambâ'. Salamettaghi, Ghustè Yesus! Jhâ' sampè' bâ'na nyangka orèng. Malè ta' èsangka kèya, jhâ' ngokom. Malè ta' èokom kèya. Tontonnaghi dhâlem, Ghustè. Berri'i, okoran sè èangghuy bâ'na ngokor orèng, bhâkal èangghuyâ ngokor bâ'na kèya. Mon rèng buta nonton orèng buta, tanto padâ labu ka jhurâng. Bâ'na nangalè bu'-arbu' matana orèng, tapè ta' nangalè ghulundhungan è matana dhibi'. Tonton dhâlem, Ghustè. Parlo endâ' nan-dhâlem. Ontong rèng binè' sè aghândhu' tor nyessebbhi nan-dhâlem. Sè ontong orèng sè ngèdingngaghi bân atoro' dhâbuna Allah, bân ngalakonè. Sapa orèng jârèya? Bâ'na ngèra rowa Mesias, yâ? Orèng Farisi rowa ngatorè Yesus adhâ'âr è bengkona. Yesus mèyos dâ' ka'dhissa' pas adhâ'âr abhâreng. Èdingngaghi, na'-kana', ondur, pajhâu, ngèding apa enjâ', ondur, na'-kana' ka'dhissa' usaha kaangghuy ollè parhatèyan. Apa sè èlakonè è dinna'? Ta' tao. Apa sè èlakonè? Mon orèng jârèya nabbhi, tanto tao sapa orèng binè' sè nyeddhing salèrana. Tanto tao jâ' orèng binè' jârèya orèng dhusa. Sèngko' tao orèng jârèya, Simon. Apa sè èkoca'aghina dâ' bâ'na? Bâdâ orèng kadhuwâ andi' otang dâ' orèng sè maotang. Sè sèttong 500 dinar, sè laèn 50 dinar. Padâ ta' bisa majâr kabbhi. Bi' sè maotang laju èangghep lonas. Sè kemma sè lebbi nèser? Pamator dhâlem orèng sè palèng bânnya' otangngèpon. Bâ'na bhendher. Cèllingngaghi orèng binè' jârèya, sèngko' maso' dâ' romana bâ'na, tapè bâ'na ta' aberri' aèng dâ' sèngko' kaangghuy maco tang soko. Tapè orèng binè' jârèya maco tang soko bi' aèng matana bân ngosabbhi bi' obu'na. Bâ'na ta' nyèyom sèngko'. Rèng binè' rèya ngaloskos tang soko. Bâ'na ta' mènnya'è tang cèthak bi' mènnya'. Rèng binè' rèya mènnya'è tang soko bi' nyaro'om. Sèngko' totor ka bâ'na. Dhâddhi dhusana èsapora kabbhi sabâb rajâ tarèsnana. Nangèng èsapora sakonè', tarèsnana iyâ sakonè'. Dhusana bâ'na la èsapora. Molè kalabân imanna masalamet bâ'na. Dhâlem, dhâlem. Yesus alènglèng kaangghuy aberta'aghi Karajâânna Allah. Èèrèngè morèdda sè 12 bân rèng binè' sè la padâ èpabebas dhâri erroh jahat. Maria sè èsebbhut Magdalena, Yohana, binèna Kusa, bhendaharana Herodes, bân Susana. Herodes, rato Galilea, èca'-koca'è bi' Yohanes Pambaptis marghâ abinè binèna tarètanna, dhâddhi Yohanes èpenjara. Bârâmma? È labângnga kottha Nain bâdâ rèng-orèng ngosong rèng matè. Sè matè ana'na randhâ sèttong tadâ' polè. Bâkto ngolatè randhâ jârèya Yesus arassa nèser, pas nyeddhing mayyiddhâ bân adhâbu, "Mara, kana', jâgâ bâ'na." Kana' jârèya pas toju', Yesus laju èparèngaghi ka ebhuna. Tanya'aghi dâ' salèrana. Nandhâlem sè bâdâ rabu, ponapa orèng laèn sè kodhu èantos? Ghuru. Ghuru. Yohanes Pambaptis makon atanya, "Ponapa padâna sè èarep? Otabâ bâdâ orèng laèn?" Yohanes sè tang alèbâna. Rèng buta mella', rèng empon ajhâlân. Ontong sè ta' mangmang dâ' sèngko'. Angka'aghi. Toju' è tang bâbâi. La ngatèla'. La ngatèla'. Sèttong orèng tanè nabur nè-binè. Sabâgiyân ghâgghâr pèngghir jhâlân laju tèddhâ orèng bân coco' mano'. Sabâgiyân ghâgghâr tana sè to-bâto. Tombu laju ghâring amarghâ kakorangan aèng. Sabâgiyân ghâgghâr but-tombut tombu areng-bhâreng. But-tombut jârèya aghânggu sampè' matè. Sabâgiyân ghâgghâr tana sè beccè', laju tombu. Terros abuwâ bânnya', sampè' ngasèllaghi buwâ ajumla 100 kalè lipat. Ghuru, aponapa Nandhâlem adhâbu ma' ngagem pasemmon? Bâ'na èyèdhinè tao rahasiana Karajâân Allah. Tapè ka orèng laèn ngangghuy parompama'an, ollè maskè ajhelling ta' ngatèla', bân maskè ngèdhing ta' ngartè. Bâriyâ artèna parompama'an rowa. Nè-binè rowa firman Allah. Sè ghâgghâr pèngghir lorong orèng sè ngèdhingngaghi. Bi' sètan firmanna èkala' dhâri atèna, sopajâ orèng ta' parcajâ polè. Sè ghâgghâr è tana sè bânnya' bâtona, orèng sè ngèdhingngaghi firman jârèya kalabân senneng, tapè ta' aramo'. Parcajâ sakejjhâ', bâkto dâteng cobâ'ân, laju mortad. Sè ghâgghâr è but-tombut orèng sè ngèdhing firman, tapè tombuna tatendhis bi' kakobâtèran, toro' odi'â senneng, bân buwâna ta' massa'. Sè ghâgghâr è tana sè bhâghus, iyâ arèya sè ngèdhing firman jârèya pas èsempan è atèna kalabân beccè', bân terros tombu sampè' abuwâ. Tadâ' orèng sè nyomot damar laju èsabâ' è bâbâna pennay bân bhuruma. Tapè jârèya panongkowan damar, sopajâ orèng sè maso' ka roma bisa nangalè sonarra. Sabâb tadâ' bhârâng sè èyerrep sè ta' bisa kataowè, bân tadâ' rahasia orèng laèn sè ta' tao. Dhâddhi, èdhingngaghi pateppa', sabâb orèng sè andi' bhâkal èberri'â. Tapè sè ta' andi', dhi'-andi'na maskè sakonè' bhâkal èkala'a dhâri abâ'na. Ghuru, èbhuèpon sareng tan-tarètanèpon terro apangghiyâ. Tang èbhu bân tang tarètan orèng sè atoro' dhâbuna Allah bân ngalakonè. È sèttong arè Yesus ongghâ ka parao bân red-morèdda, pas adhâbu mara alajâr ka tèmor talaga. Teppa'na alajâr Ghustè Yesus asarèn. Ghuru! Ghuru! Yesus! Mantek kaulâ sadhâjâ, Ghuru! Omba' rajâ, dhâggi' tasellem! Tolong, Ghuru! Sokor, salamet kabbhi. Kamma imanna? Rèng-orèng jârèya alajâr ka Gadara, è tèmorra Talaga Galilea. Yesus, Pottra Allah Sè Mahatèngghi, ampon abdhidhâlem, jhâ' sèksa. Sapa nyamana? Legion. Dhâlem nyo'on. Dhâlem jhâ' pakon maso' dâ' jhurang maot. Pakon maso' ka bâbi ka'dinto saos. Hei! Abâli! Abu! Abu! Tan-sètan rowa kalowar dhâri orèng rowa. Ondur! Laju maso' ka bi-bâbi. Mara ondur bâ'na! Ondur bâ'na, tokang sèhèr! Ondur dhâri dinna'! Ondur! Mara dhuli ondur! Dhâlem bhâdhi ngèrèngnga. Ghustè mèyos nyo'on èdhi. Abâli kassa'. Bân carèta'aghi kasaèna Allah. Yesus bân red-morèdda majâu mèyos ka Betseda. Tapè bânnya' orèng sè tao, pas noro' bunte'. Bâkto compet arè, Petrus mator, "Ghuru, Pakon palèman rèng-orèng ka'dhissa', sopajâ orèng bânnya' bisa entar ka sa-dhisa bân ghâl-tegghâl, kaangghuy ollè teddhâ'ân bân pangènabhân." Bâ'na dhibi' sè aberri' ngakan. Sè bâdâ neng lèma' rotè bân dhu-mèghi' jhuko'. Mator ghâlânon Allah Sè Mahakobâsa, Ratona alam dhunnya, sè aparèng rotè dhâri bhumè panèka. Rèya kaajâibhân. Maka sambu atè. Ca'na orèng sapa sèngko'? Bâdâ orèng sè ngoca' Yohanes Pambaptis. Bâdâ polè orèng sè ngoca' Eliya. Sè laèn padâ ngoca' sala sèttong nabbhi sè ampon sèdhâ, ampon odi' polè. Ca'na bâ'na, sapa sèngko'? Nandhâlâ Mesias. Masala jârèya jhâ' acarèta. Pottrana Manossa kodhu sangsara bân ètolak, èpatè'è, tapè ollè tello arè abhungo polè. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Sapa sè noro' sèngko'? Dhâlem ngèrèngnga, Ghuru. Namong dhâlem ghi' bhâdhi amèt ka orèng compo'. Orèng sè bhâkal nyaka' sambi atolè ka budi ta' pantes ka Karajâânna Allah. Sapa sè noro' sèngko' kodhu mowang abâ'na dhibi', sambi mèkol salibbhâ sabbhân arè. Sè masalamet nyabâna kaèlangan. Sè kaèlangan nyabâna polana sèngko', salamet. Apa ghunana orèng sè andi' dhunnya mon kaèlangan nyabâna? Mon orèng todus ngako sèngko' bân tang pangajhârân, paghi' ta' kèra èako kèya bi' Pottrana Manossa è dhâlem kobâsana bân kobâsana Rama. Bâ'na kodhu tao, bâdâ rèng-orèng sè ta' matè sabellunna nangalè Karajâânna Allah. Yesus pas abâkta Yohanes, Yakobus, bân Petrus mèyos ka ghumo' kaangghuy adu'a. È bâkto adu'a, salèrana tèra' mancorong bân jubâna dhâddhi potè rep-ghâlirâbhân. O-tao bâdâ Mosa bân Eliya katon è dhâlem kamoljâ'ânna sowarghâ, abu-dhâbu bân Yesus. "Bâ'na bhâkal bisa ngalakonè kasokanna Allah." Nandhâlem sèdhâ'â è Yerusalim. Bâkto Mosa bân Eliya ondur, Petrus mator, "Ghuru, è ka'dinto saè. Ngèrèngnga bâdâ'âghiyâ kèma sèttong ngèbâng. Ka'aghâm Nandhâlem." Bâkto Petrus tor-mator, sè katello katotobhân ondhem. Dhâri ondhem buru bâdâ sowara, "Rèya Tang Ana' sè masenneng Tang atè, èdingngaghi dhâbuna." Ghuru! Ghuru! Olataghi ana' dhâlem. Tolong! Tolong pabârâssaghi. Ana' dhâlem namong sakerra'. Dhâlem ampon nyo'on tolong dâ' red-morèddhèpon Nandhâlem, namong ta' bisa. Bâ'na orèng ta' parcajâ bân nyalèthong. Sampè' bilâ Sèngko' kodhu sabbhâr ka bâ'na? Ghibâ kana'. Robâna bârâs. Anè ongghu. Ajhâri dhâlem adu'a akadhi sè èajhârraghi Yohanes dâ' morèddhèpon. Mon adu'a kantha bâriyâ, Rama, soccè'aghi asmaèpon, nyata'aghi kobâsaèpon. Dhâlem parèngè teddhâ'ân è arè mangkèn sacokoppèpon. Parèngè sapora dhusa dhâlem, sabâb dhâlem ampon nyapora orèng sè ghâdhuwân sala dâ' dhâlem. Bân cobâ'ân pajhâu, palopot dâri sè jahat. Bâ'na nyo'on, tanto èberri'i. Nyarè, tanto nemmo. Notthok labâng, tanto èbukka'è. Sabâb sè nyo'on narèma, sè nyarè nemmo. Sarta sè notthok labâng arowa bhâkal èbukka'è labâng kèya. Bâdâ eppa' mon ana'na mènta jhuko' aberri' olar, mon mènta tellor aberri' kala? Sabâb arowa sanajjhân bâ'na jahat, padâ ngartè bâb aberri' ka na'-ana'na bâ'na. Apa polè Sang Rama sè è sowarghâ Mastè marèngè Erroh Soccè ka sè padâ nyo'on. Mara èdingngaghi. Jhâ' kobâtèr ka odi'na bâ'na apa sè èkakana. Jhâ' kobâtèr ka bhâdhânna apa sè èangghuyyâ. Sabâb odi' lebbi parlo dhâri kakanan, bân bhâdhân lebbi parlo dhâri angghuy. Jhâlingngaghi dhâng-dhâng. Ta' nanem bân ta' andi' ghudhâng bân lombhung. Tapè èberri' ngakan kèya bi' Allah. Bâ'na jhung lebbiyân dhâri mano'. Sapa sè bisa nambâ omorra polana kobâtèr? Jârèya bhâi ta' bisa. Mè' kobâtèr parkara laèn. Jhâling kembhâng kacobhung rèya. Sè ta' mèlès, ta' tennon. Salomo sè cè' sogina kalambhina ta' bhâghus kantha kembhâng rowa. Mon kembhâng è tegghâl, sè satèya bâdâ, bân lagghuna èobbhâr, bi' Allah èdhândhânè kantha rowa. He, sè korang parcajâ! Tambâi iman dhâlem. Mon bâ'na andi' iman sabighina sawi, bâ'na bisa nyoro kajuwân rèya ngallè ka tasè', bân kajuwân rèya tanto atoro' dâ' bâ'na. Ta' kennèng enjâ' mastè bâdâ pangghudhâ, nangèng calaka' sè dhâddhi panyebâb. Lebbi beccè' orèng arowa èkalongè bâto ghilèngan sarta ècèbburraghi ka tasè', katèmbhâng dhâddhi pangghudhâ ka sala sèttongnga para kènè' arèya. Kantha apa karajâ'ânna Allah? Saompama bighina sawi sè ètabur orèng è kebbhunna, bi' ghi' laju tombu bân dhâddhi rajâ dhâddhi kajuwân. È ranca'na kennengnganna lèbunna mano'. Apa bâ'na sèngko' ta' ngartè? Aponapa Nandhâlem ma' adhâ'âr asareng tokang pajek sareng orèng dhusa? Bânnè orèng bârâs sè parlo ka dokter, tapè orèng sakè'. Sèngko' dâteng bânnè ngologâ rèng-orèng sè bhendher, sè dhusa sopajâ tobât. Sebbhuttaghi Karajâ'ân Allah bâdâ sè laèn. Bâ'na maskè sakonè' jhâ' tako', sabâb Ramana marèngngaghi karajâ'ânna ka bâ'na. Juwâl dhi'-andhi'na bâ'na, sadekka'aghi. Ghâbây dompet sè ta' bisa laju, dhunnya sè ta' bisa tadhâ' è sowarghâ, sè ta' bisa èkèco' malèng bân èkakan nget-nget. È dimma dhunnyana, è dissa' atèna. Èbhu, sampèyan pon bârâs. Jhâlèng, orèng rowa la bârâs. Pojhi Pangèran. 18 taon. Allah asareng Nandhâlem. Nem arè bhâi kaangghuy alako. Kodhu entar è arè laèn mon mènta pabârâs, jhâ' entar teppa' arè Sabat. He, orèng monafèk! È arè Sabat bâ'na kabbhi ngèbâ sapèna bân koldhina dhâri kandhângnga ka kennengnganna ngènom. Apa polè orèng arèya sè dhâddhi dârâna Abraham mangkana èpèkot bi' Iblis sampè' 18 taon? Apa ta' parlo èocolè pèkotta è arè Sabat? ghuru sè saè, ponapa bisaos sè kodhu èlakonè dhâlem? Sèngko' mè' koca' saè. Sè saè ghun sèttong, iyâ arèya Allah. Bâ'na ta' la tao jhâ' azina, jhâ' matè'è orèng, jhâ' ngèco', jhâ' dhâddhi saksè sè ta' bhendher. Ngajhi'i rama bân ebhuna. Sadhâjâèpon ampon ètoro' sareng dhâlem. Ghi' bâdâ sè korang saparkara. Juwâl dâ'-andi' bâ'na bâgi ka orèng mèskèn, bâ'na tanto ollè dhunnya sowarghâ. Pas dâ' enna' noro' sèngko'. Dhâlem rèng dhâghâng sè soghi. Malarat orèng soghi sè maso' ka Karajâân Allah. Lebbi ghâmpang onta maso' ka lobângnga jhârum katèmbhâng orèng soghi maso' ka Karajâân Allah. Dhu, pas pasèra? Sè mokal dâ' ka manossa ta' mokal ka Allah. Èstoèpon è ka'dimma Karajâân Allah? Karajâân Allah rowa ta' ètangalè. Tadâ' sèttong orèng sè ngoca', "Jhelling, Salèrana bâdâ è dissa'." Sabâb Karajâân Allah bâdâ neng bâ'na. Bhâkal dâtengnga bâktona bâ'na padâ terro taowa coma sèttong dâri arèna Pottrana Manossa, tapè ta' nangalè, sabâb mara kèlap tarètanna dâri pèngghirân langngè'. Tapè Salèrana kodhu nangghung sangsara bân ètolak angkadhân rèya. Aghâmpangan langngè' bân bhumè mosna, katèmbhâng sèttong tètè' dâri Hokom Taurat èlang. Dhâddhi, èdingngaghi, bânnya' nabbhi bân rato sè ta' bisa nangalè. Bâ'na ta' bisa ngèding sè èdingngaghi bâ'na. Apa sè èlakonè? Apa ca'na kètab? Bârâmma ca'na bâ'na? Tarèsnaè Allahna sampè' ka dâlem atèna, kalabân roh nyabâna, kalabân kakowadhânna, kalabân akal budina, tarèsnaè sapadhâna. Padâ bân abâ'na dhibi'. Bhendher, lakonè, bâ'na tanto odi'. Sèra sè dhâ-padhâna? Bânnè orèng panèka. Ponapa Kaisar? Bâdâ orèng sèttong toron dâri Yerusalem ka Yerikho. Èrampok, èpokol. Satengnga matè, pas èdina'aghi. Pas bâdâ imam lèbât, nangalè orèng jârèya. Imam buru terros malèbât. Bâdâ kèya orèng Lèwi lèbât, bâkto nangalè orèng ghellâ' terros ajhâlân, ta' endâ' ambu. Bâdâ orèng Samaria lèbât è kadhâddhiyân rèya kèya, è bâkto nangalè orèng ghellâ', atèna arassa nèser. Orèng ghellâ' ètambâi lokana, pas èpongghâ ka hèmarra, èghibâ ka pangenebbhân, èrabât. Kalagghu'na rèng Samaria buru aberri' dinar duwâ' ka sè andi' pangenebbhân, sarta pas ngoca' kantha rèya, "Rabâttaghi, mon korang bi' kaulâ ètambâ'âna pamolèna." Dâri sè katello ca'na bâ'na, sapa sè dhâ-padhâna orèng sè èbhighel rowa? Sè nèser ka orèng ka'dinto. Ondur bân tèndhâ dâ' iyâ. Ah, dinah na'-kana' nyandher ka sèngko', jhâ' larang. Sè kantha jârèya sè andi' Karajâân Allah. Bâ'na èbâlâ'âna, yâ. Sapa sè ta' narèma Karajâânna Allah kantha na'-kana' kènè' ta' kèra maso' dâ' dâlemma. Sapa sè narèma na'-kana' kènè' polana sèngko', narèma sèngko' kalabân iman. Sapa sè narèma sèngko', narèma sè ngotos sèngko'. He, bâdâ apa, rowa? Apa, rowa? Ghustè Yesus dâri Nazaret lèbâdhâ. Ghustè Yesus! Ghustè Yesus! Ghustè Yesus, Pottrana Daud, kabellâsi dhâlem! Apa sè èpènta bâ'na? Tèro nèngalana. Mella'. Bâ'na èpasalamet imanna. Ngatèla'! Sèngko' ngatèla'! Sèngko' la bârâs! Bâkto Yesus mèyos ka Yerusalem, bânnya' orèng noro' bunte', kabbhi mènta berri'i tao jhâlânna kasalameddhân, bân mènta ajhâri parkara karajâ'ânna Allah. Bhendher, orèng rowa nabbhi. Ghustè Allah, nyo'ona tolong. Ghustè, tolong, tolong. Tontonnaghi dhâlem, Ghustè. Orèng molaè ngako Yesus mènangka Pangèran bân Ghuru. È Yerikho bâdâ tokang pajek nyamana Zakheyus. Zakheyus terro nèngalana Yesus, dhâddhi naè' ka kajuwâ. Rowa tokang pajek. Toron ghâllu, Zakheyus. Sèngko' matamoy ka bungkona bâ'na. Tang roma. Ghustè Yesus mèyosa ka bungkona. Zakheyus kennal, yâ, ka rèng rowa? This is very good wine. Oh, yes, it is. Yes, excellent. Ghustè, kasogiân dhâlem saparo èbâghiyâ ka orèng mèskèn. Kalèna mèrres èpabâliyâ pa' kalèna dâ' sè andi'. Sèngko' ta' parcajâ jhâ' tokang pajek mabâli pajekka. Mustahil! Kasalameddhân la toron ka bungko rèya, sabâb bâ'na rèya toronna Ibrahim kèya. Sèngko' dâteng nyarèya sè èlang. Èdingngaghi. Mara entar ka Yerusalem. È dissa' apa sè ètolès para nabbhi bhâkal kalakona. Pottrana Manossa bhâkal èya-sèya bân ècopaè, èco-koco bân èpokol, èsèksa bân èpatè'è. Saellana ollè tello arè bhâkal jâgâ'â. Maskè ngaghâli jhâ' èpatè'ana marghâ dhusana manossa, Yesus pagghun mèyos ka Yerusalem. Bânnya' orèng anga-bhunga, bân Yesus pas èpajumenneng rato. Ghuru, red-morèd pakon neng-enneng bisaos. Mon rèng-orèng rowa neng-enneng, bâto rèya bhâkal rat-araddhân bâng-sèbâng. Odi', Rato! Bâkto Yesus la semma' ka Yerusalim bân ngolatè kottha jârèya, pas molar. Kalamon jhâ' sakèng bâ'na tao apa sè madhâteng katentremman dâ' bâ'na kèya. Tapè bâ'na ta' tao, bâ'na bhâkal keppong bi' mosona, paghâr bâtona bhâkal èpaghujurrâ, bân bâ'na èpatè'ana. Bâ'na bân ana'na bhâkal èpancorra bi' mosona, to-bâtona ghedḍhungnga bhâkal èpangalotora kabbhi. Padâlemman Soccè è Yerusalim la dhâddhi kennengnganna adhâghâng, bânnè kennengnganna adu'a polè. Lèma', ennem, pètto', bâllu', sanga', 10, 11. 22, 23, 24, 25, 26. Allah adhâbu, "Tang bengko kennengnganna adu'a, bân bâ'na ma' èangghuy kennengnganna malèng akompol." Ambu, pambu! Pambu, rèng rowa! Pambu! Pambu! Dhuli olok, pangawal! Dhuli olok, pangawal! Pimpin aghâma bân ra'yat sajân bhârenteng matè'ana Yesus polana èako rato. Orèng jârèya bi' orèng bânnya' èpadhâddhi rato. Rato? Ratona rèng ngemmès bân malèng. Orèng aghâbây pernyataan pas ondur, dhi-budhina loppa. Jhâ' neng-enneng. Morèdda atamba sajân bânnya'. Ngaghungngaghi orèng rèya. Pèkkèr ghâllu. Orèng rowa rato. Tè-ngatè, lamon orèng rowa tokang maribut, sèngko' bhâkal nyarè'a bâ'na. Ngara bhendher. Bâktona ngadhebbhi orèng Galilea. Golongan li-ahli Taurat sarta rèng-orèng Farisi sè monafik sajân bânnya' sè ècalè'. Rèng Yahudi panganoddhâ sajân bânnya'. Rèng-orèng sè ècalè sajân bânnya' sè dhâddhi mosona. È Padâlemman Soccè Yesus ngolatè randhâ mèskèn nyabâ' tor-ator dhusen. Ma' dhiddhi'. Mènta tambâi. Sèngko' ngoca', randhâ rowa kaètong sè palèng rajâ. Sabâb sè laènna èberri' dhâri pèssèna sè cè' bânnya'na. Tapè randhâ mèskèn rowa la ta' andi' pèssè polè. Torè, pasèra sè aparèng kobâsa ka sampèyan? Sèngko' atanya'a, baptisana Yohanes dhâri Allah otabâ dhâri manossa? Apa sè èkoca'aghina? Mon nyaot dhâri Allah, arapa ma' ta' parcajâ dâ' Yohanes? Tapè mon èkoca' dhâri manongsa, dhâggi' sèngko' bân bâ'na èghârudhugi bân bâto bi' orèng bânnya'. Sèngko' ta' tao dhâri dimma. Mon dâ' iyâ, sèngko' kèya ta' acarèta'a dâ' bâ'na. Bâdâ sèttong orèng nanem anggur. Kebbhunna èpasèwa, pas ajhâlânan jhâu sampè' abit. Bâkto mosèm panèn, orèng buru nyoro dunorra entar mènta bâgiyânna. Bi' rèng-orèng sè nyèwa dunor buru èpokol, pas èojhuk orèng ghellâ'. Tapè dunor jârèya èpokol bân pamallo kèya, pas èojhuk. Orèng ghellâ' nyoro dunor laèn polè, tapè èpokol kèya bân èbuwâng kalowar kebbhun. Ca'na sè manyèwa, "Apa sè èlakona? Tang ana' bhâi sorowa. Tanto èkasengkaè." Tapè bâkto nangalè ana'na rèng-orèng sè nyèwa rowa ngoca', "Rowa ahli warissa. Mara patè'è bhâi orèng rowa." Samarèna? Laju orèng bânnya' mowang, pas èpatè'è. Apa sè èlakona bi' orèng sè andi' kebbhun anggur rèya? Entar matè'è rèng-orèng sè nyèwa kebbhunna, tanto pas èpaghârâp ka orèng laèn. Laju apa artèna ayat rèya? "Bâto sè èbuwâng bi' tokang la dhâddhi bâto pèlar paddhu. Sapa sè labu ka bâto jârèya tanto ancor. Orèng sè ghâgghâr è bâto jârèya tanto ancor. Bân sè ghâgghâr ka bâto masthè remmok, dhâddhi lembut padâ bân abu." Ghuru, abdhina onèng manabi pangajhârânna lerres. Panjhennengngan ta' nyarè nyama, jujur bân jhârna', ngajhârraghi ponapa sè dhâddhi jhâlânna Allah. Ngèrèng adhâbu, ponapa kaulâ kodhu majâr pajek dâ' Kaisar saka'dinto ponapa bhunten? Bâsta bi' tang atè nandhâlâni sebbhâgghâ. Nèngghuwâ pèssèna. Ghâmbhârrâ bân nyamana sapa rèya? Kaisar! Atorraghi ka Kaisar apa sè kaandi' Kaisar, kalabân dâ' Allah apa sè kaaghungnga Allah. Napa' bâktona Arè Rajâ Rotè sè ta' èraghi, orèng kodhu nyambelli dumba Paska. Yesus makon Petrus bân Yohanes nyadhiyâ'aghi dhâ'ârân Paska. Sèngko' cè' terrona ngakana dhâ'ârân Paska bân bâ'na. Sèngko' ta' kèra ngakan jârèya polè sampè' artèna èghenna'è è Karajâân Allah. Molja Junandhâlem, Ghustè, Allah Ratona Alam, sè aparèng anggur ka'dinto. Rèya bâgi kabbhi. Sèngko' ta' kèra ngènom anggur rèya polè sampè' Karajâân Allah rabu. Molja Junandhâlem, Ghustè, Allah aparèng teddhâ dhâri hasèl bhumè. Rèya tang bhâdhân karana bâ'na. Lakonè kantha rèya. Tobung rèya parjhânjhiyân anyar sarana tang dârâ karana bâ'na. Tapè rèya tanangnga orèng sè massra'aghi Sèngko' bâdâ è attas mèja. Pottrana Manossa lakar kodhu matè, tapè palang orèng sè massra'aghi Salèrana. Mustahil. Mustahil. Ta' kèra. Pasèra, Ghustè? Sapa sè palèng rajâ kodhu dhâddhi sè palèng kènè'. Sè mimpin kodhu aladhinè. Sapa sè arajâ'ân? Sè toju' ngakan otabâ ngaladhinè? Sè toju' ngakan. Sèngko' ngaladhinè bâ'na. Mon sèngko' sossa, bâ'na bhâreng sèngko' terros. Sèngko' aberri'â bâ'na kobâsa. Karajâ'ânna kantha Rama sè marèngè sèngko'. Bâ'na bhâkal ngakana sè mèja bân sèngko' è tang karajâ'ân. Bân toju' è dhâmpar ngadili sè 12 katoronan Isra'il. Dhâddhi sè akhiyanat tadâ'? Simon, Simon, jhelling. Sètan nampè'a bâ'na mèsa'aghi, sè bhâghus dhâri sè jhubâ' kantha rèng tanè mèsa'aghi ghândhum dhâri sekkem. Tapè sèngko' nyo'onnaghi bâ'na sopajâ koko imanna. Mon la insap, pakoko tang tarètanna. Ghustè, dhâlem èhlas èokom sareng matè, asareng nandhâna. Kènga'è, Petrus, mon ajâm akorno' bâ'na la tello kalè mongkèrè sèngko'. Bâkto èotos ta' ngèbâ sango, apa bâ'na ta' kakorangan? Bhunten, ta' kakorangan. Satèya sapa sè andi' dompet bân sango ghibâ. Mon ta' andi' peddhâng, juwâl jubâna kabelli peddhâng. Tang pessen, sabâb jârèya kasebbhut è kètab Salèrana èangghep orèng jahat. Apa sè kasebbhut parkara Sèngko' kodhu kalakon. Ghustè, ka'dinto bâdâ duwâ' peddhâng. La cokop. Mahkamah Agama asidang nyarè cara bârâmma sè mèghâ'â Yesus. Sètan pas maso' ka Yudas Iskariot, sala sèttong dhâri rasul sè 12. Aduwâ ma'lè ta' kala kacobâ. Yudas entar ka mam-imam kapala, massra'aghiyâ Yesus. Yesus mèyos ka Ghumo' Zaitun parlo aduwâ. Dhu Rama, manabi kasokan pondhut tobung ka'dinto dhâri dhâlem, namong jhâ' ngantos karep dhâlem sè kalastarèyan. Namong kasokannèpon nan-dhâlem bi' sao sè kalastarèyan, è dhâlem odi' dhâlem. Pas bâdâ malaèkat ngaton makowadhâ Salèrana. Bân pellona dhâddhi akantha dârâ sè nyapcap ka tana. Bâ'na ma' tèdung. Jâgâ. Bâ'na duwâ ma'lè ta' kala kacobâ. Yudas. Bâ'na massra'aghi Sèngko' kalabân nyèyom. Ghustè, ponapa kèngèng nyerrang sareng peddhâng? Pèkkè orèng jârèya. Ya, cokop. Oh, mojizat. Bâ'na nyangka Sèngko' ghigghâl, yâ? Bâ'na ma' ngèbâ peddhâng bân tong-pentong. Sabbhân arè Sèngko' bâdâ è Padâlemman Soccè. Pèghâ' jârèya. Jâgâ pabhendher. Yesus èghibâ ka tanèyan sambi èghâbây èn-maènan. Rèya jubâna rato. Rèya jubâna rato. Ponapa Junandalem asalamet dâlem, Rato? Bâ'na abhâreng Yesus? Bhunten, kaulâ ta' kennal. Sèngko' nangalè. Kabulânaèpon sè andhâp asor. Bârâmma carana menghormatè orèng? Bâ'na kancana? Bânnè. Ta' sala, orèng rèya abhâreng Yesus kèya, sabâb Yesus orèng Galilea. Ondur! Sèngko' ta' ngartè oca'na bâ'na. Yesus pas atolè ka Petrus. Petrus pas enga' jâ' Yesus adhâbu ka salèrana, "Sabellunna ajâm akaronno', bâ'na la tello kalè mongkèrè Sèngko'." Ghustè, nyo'ona sapora, Ghustè, lantaran bellas asèna Junandalem. Ghustè, bâkto mangettowan dâlem dhusa, Junandalem duka. Ghustè, namong sareng Junandalem èparèngè sapora. Amarghâ Junandalem bellas sareng èsto. Dhâddhi rèng-orèng ka'dinto sadhâjâ èpasalamet, Ghustè. Sapa sè mokol bâ'na? Tebbhâk! Sapa sè mokolè polè? Ambu! Ambu! Ghibâ ka Mahkamah Agama. Ayo. Pangadilan Mahkamah Agama molaè nya-tanya ka Yesus. ngoca', "Bâ'na Mesias, yâ?" Mon Sèngko' ngoca', ta' kèra èparcajâ. Bâ'na mon atanya ta' kèra èjâwâb. Molaè satèya Pottrana Manossa alèngghiyâ è kananna Allah è sowarghâ. Apa bâ'na Pottrana Allah? Ca'na bâ'na. Mè' sè kobâsa ngoca' kata jârèya? Bisa. Bâ'na la ngèdhing dhibi' oca'na. Mara ghibâ ka Pilatus. Iyâ, ghibâ dâssa'. Yâ. Yesus pas èghibâ ka Pontius Pilatus, pangobâsana karajâ'ân Roma sè kejjhem, sè ella nyalèb orèng abu-èbu. Bâ'na arapa? Ghu-lagghu entar dâ' enna'. Rèng ka'dinto sè nas-manasèn ra'yat. Sè maribut neng Padâlemman Soccè. Èokoma bârâmma? Sèngko' ta' nemmo salana, mè' èokoma. Orèng rèya sala, èpangghi alarang ra'yat sè bhâdhi majâr pajek dâ' Kaisar ngako kalamon abâ'na rato. Rato? Bâ'na ratona orèng Yahudi? Akadhi dhâbuna. Molaè dhâri Galilea bân sampè' dâ' kanna'. Neng Galilea? Rèya orèng Galilea? Mon bâriyâ, mara kèbâ ka Herodes bhâi. Jhâ' satèya bâdâ è Yerusalim. La kèbâ kassa'. Bâ'na rèya sangghuna sapa? Sè kemma morèd-morèdda bâ'na? Ca'na, bâ'na bânnya' mabâdâ mujizat. Pojhâl satèya. Ghustè, rèng ka'dinto maposang ra'yat ngako kalamon abâ'na panèka rato. Rèya rato? Ghustè sè molja. Ajhâr bhâi. Ghibâ ka Pilatus. Rèya maso' kobâsana. Orèng rèya ta' ngalakonè pa-apa. Rèya ta' bisa èokom matè. Bi' sèngko' èpokola, pas èojola. Junandalem wajib mabebas sèttong orèng è arè rajâ. Pakalowar saos, Barabas. Barabas. Bân samangkèn, panyegghâ. Salib saos! Lerres, salib saos! Bâ'na, bâ'na, okom bhâi! Ponapa sè èdhântè' Pilatus? Rowa Yesus. Arapa ma' èsèksa? Ongghu, jârèya Mesias. Rèng rowa ta' andi' sala. Soro manjheng. Orèng bânnya' mènta Yesus èsalib bân mabebas Barabas. Laju Pilatus ngèdinè makalowar Barabas amarghâ abhâronta' bân matè'è orèng. Laju Yesus èpassra'aghi ka karebbhâ orèng bânnya'. Mènggir! Dhuli mènggir! Mènggir! Bherri' jhâlân! Jhâ' ma'-semma'! Mara mènggir kabbhi! Mènggir! Mènggir! Bherri' jhâlân! Bherri' jhâlân! Kalowar! Bâ'na ajhâlân! Ayo ajhâlân! Jâgâ! Jâgâ manjheng! He! Sapa bâ'na? Simon dâri Kirene, Pa'. Dhuli ghântè. Papegghâ' talèna. He, bâ'na, pèkollaghi rèya. Ayo ajhâlân. Mènggir. Mènggir. Bherri' jhâlân. Ayo jhâlân. Bherri' jhâlân. Mènggir! Dhuli mènggir! Dhuli mènggir! Nèserra nandâlem, Ghustè. Dhâ'âr aèng ka'dinto. Dhâ'âr, Ghustè. Rèng binè' Yerusalim, jhâ' nangèsè Sèngko'. Tangèsè bâ'na dhibi' bân na'-ana'na. Mon kaju odi' èpaberri' kèya bi' orèng bânnya', bârâmma kaju sè matè? Mandhâr salameddhâ, Ghustè. Mandhâr kowadhâ nandâlem. Mara! Dhuliyâ! Ayo ceppet! Ceppet! He, bâ'na jhâlân! He, ayo, jhâlân terros! Ceppet! Ayo jhâlân! Jhâlân! He, bâ'na jhâlân! Ayo! Bâ. Terros. Pasang panjina. Bukka' talèna. Rama è sowarghâ, kanèserrè rèng-orèng ka'dinto. Abâ'na nolong orèng laèn. Dinapa salamet abâ'na dhibi'? Mon bhendher bâ'na Mesias, mara toron dhâri salib. Ayo mabâdâ mujizat! Yesus laju èsalib èapèt panjahat kadhuwâ, sopajâ kalakon apa sè ènobuwattaghi para nabbhi. Jhâlâng, ra. Arèya jubâ sè ajaib. Jubâ rèya lo trèbhi. Sè mennang sè andi'. Wah, bâ'na sè ontong. Dhu, kaangghuy apa jubâ rèya? È attas sèrana ètolès, "Rèya ratona orèng Yahudi." Salamettaghi abâ'na dhibi' mon bâ'na rato. Bâ'na Mesias. Pasalamet bâ'na bân sèngko'. Ta' tako' ka Allah, yâ? Okomanna padâ. Tapè Ghustè Yesus ta' sala. Ghustè Yesus. Èmot dâ' dâlem manabi rabu polè. Sèngko' ajhânjhi, è arè rèya bâ'na neng sowarghâ bi' sèngko'. Bâkto ra-kèra pokol 12 è dhaèra jâdiyâ, petteng sampè' pokol 3. Kordhina Padâlemman Soccè asèbâ' duwâ' dâri attas ka bâbâ. Rama. Dâlem ngatorraghina. Roh Dâlem dâ' astaèpon. Kapala pasukan nangalè kadhâddhiyân jârèya, amolja'aghi Allah, oca'na, "Molja Allah! Orèng rèya orèng bhendher ongghu." Yusuf dâri Arimatea, anggotana Mahkamah Aghâma sè ta' satuju ngokom Yesus kantha jârèya, nyo'on èdhi dâri Pilatus kaangghuy nyerra'aghi Yesus sabâlina arè Sabat jârèya. Nyo'on sapora, dâlem ngèrèngè bhâdhânèpon Pangèran Dâlem. Kabbhi la marè, tapè dhuli, la para' arè Sabat. Ghu-lagghu arè Ahad jârèya, rèng-orèng ka kobhurân, ngèbâ ghi'-angghi' sè ro'om. Bâtona ètemmowa ghulu dâri makamma. Bâkto maso' rèng-orèng ta' nemmo jinazana Yesus. Bâ'na ma' nyarè sè odi' è antarana orèng sè matè, Yesus la abhungo, "Enga' apa dhâbuna bâkto è Galilea, Pottrana Manossa kodhu èsalib, bân saellana tello arè bhâkal abhungo." Èdingngaghi, bâktona la ghulu', sèngko' kabbhi maso', bhâdhânèpon Ghustè kaulâ panjhennengngan èlang. Apa jenazana Ghustè Yesus èlang? Laju, bâdâ malaèkat kadhuwâ katon dâ' kaulâ panjhennengngan, mancorong, adhâbu, "Ma' nyarè sè odi' dâri orèng matè? Ongghu." Paparcajâ. Paparcajâ. Kaulâ nèngalè, oladhi dhibi', makamma kosong. Ghustè Yesus èlang. Petrus paparcajâ ka kaulâ. Yesus ngaton ka morèdda sè kadhuwâ, sè kadhuwâ abâli ka ca-kancana. Ongghuwân, Ghustè la abhungo ngaton ka Simon. Sèngko' ta' tao jârèya Yesus. Bâkto nyebbhit rotè, pas tao. Emmaus, anè, ma' dâ' kassa'. Salamet bâ'na. Bâ'na ma' tako'. Bâ'na ma' mangmang è pèkkèranna. Jhelling. Tang tanang, tang soko. Rèya sèngko', bâ'na tanto tao. Arapa bâ'na ma' takerjhât? Din-dâdin ta' dhâghing bân ta' tolang kantha sèngko'. Sèngko' ta' la marè ngoca'a ka bâ'na kabbhi jhâ' sè ètolès Taoraddhâ Mosa, kètab bi-nabbhi bân Jâbur kodhu kalakon kabbhi la èsebbhut. Sè ètolès, Mesias kodhu nyangsara bân jâgâ dhâri rèng matè katello arèna. È dhâlem asmana, kabhâr partobâdhân bân pangamponan dhusa kodhu èpanapa' ka sa-bhângsa, molaè dhâri Yerusalem. Bâ'na saksèna parkara rowa. Sèngko' dhibi' ngèrèma apa sè èjhânjhiyaghi Rama. Bâ'na kodhu anantè è dinna' sampè' narèma kobâsa dhâri attas. Allah parèng rejhekkè dâ' bâ'na. Sèngko' èparèngè kobâsa sowarghâ bân bhumè. Kassa' mangkat, sa-bhângsa panoro' Sèngko' baptis kabbhi kalabân asmana Rama, Pottra, bân Erroh Soccè. Ajhâri kabbhi ngalakonè sabhârâng sè èparènta'aghi Sèngko' ka bâ'na. Sèngko' abhârengnga bâ'na sampè' arè kèyamat. Amin. Dhâlem Kètab Soccè, Allah anyata'aghi jhâ' Almasih bhâkal dhâteng ghâbây dhâddhi Jurusalamet dhunnya. Kahèdhupan Isa èbuktè'aghi saongghuna Isa panèka sèttong orèng sè èbherritta'aghi para nabbhi. Nabbhi Yesaya aberrita'aghi jhâ' saorèng panabân bhâkal ngandhung bân arembi'aghi saorèng pottra lalakè'. Bâr-abad-abad salanjutta, kalahiran Isa ropana pangghânapan nubuwâdhân kasebbhut. Kètab Soccè anyata'aghi jhâ' kalahiran sè kodus nèka bhâkal ènyamaè Pottra Allah. Nèka artèna Isa bhâkal èsebbhut Pottra Allah è dhâlem pangartèyan rohani bân bhunten jasmani. Kakabbhipon ngabâs kanyata'an nèka. Lèbât kahidhupanna Isa mabârâssaghi orèng sakè', ngamponè dusa-dusa, mabâli orèng dâ' ka Allah, bân ajhânjhi'aghi sèttong tempat dhâlem Karajâ'ân Allah sè kekal. Isa nyerra'aghi dhibi'na sabâgâi tebbhusan dusa bân bângkèt polè ngala'aghi kaseddhâ'ân. Sakabbhina padâ kalabân rencana Allah. Isa aserro, "Ta' saorèng pon bisa mondhut odi' bulâ dhâri bâdân kaulâ, bulâ aberri'aghina manorot kahandak bulâ dhibi'." Kahidhupan Isa ta' pèra' aghennepaghi tolèsan para nabbhi, namong jhughân negghuwaghi kabhendherran firman Allah sè kodus. Para nabbhi anyata'aghi firman Allah nèka samporna. Firman dhika kekal, ya Allah. Isa dhibi' nyerro'aghi, "Langngè' bân bhumè bhâkal lèbât, namong serrowan bulâ ta' bhâkal lèbât." Isa dâteng kaangghuy aberri'aghi odi' sè alempa. Namong è bâkto manossa ta' na'atè Allah è Taman Eden nèko, artèna manossa mèlè jhâlânna dhibi' bân tindakanna nèko mèsa'aghi abâ'na dhâri Pencipta. Kètab Soccè anyata'aghi, kabbhi orèng ampon alakonè dusa, bân opa dusa panèka maot. Nèka artèna kaseddhâ'ân rohani tapèsa dhâri Allah salajângnga. Namong kadhi napa Allah nyadhiyâ'aghi domba lakè' sabâgâi ghântèna pottra Abraham? Padâna jhughân Allah ngèrèmmaghi Isa, Sang Almasih, kaangghuy sèdhâ aghântè'aghi sakabbhina. Kaodi'ân, kaseddhâ'ân, bân bângkètta mateppa hubungan Allah kalabân sakabbhina orèng sè parcajâ dâ' ka Allah. Sanonto, sakabbhina orèng sè noro' Isa ta' pèra' èamponè dhâri okoman Allah sè kekal. Sakabbhina èpastè'aghi maso' sowarghâ bân nettep kalabân Allah salanjhângnga. Panèka kaodi'ân sareng pambebasan dhâri kasalahan bân kobâsa dusa sè Isa tabârrâ'aghi dâ' ka satèyap orèng arè nèka. Tabârân nèka ta' andi' artè ngèkotè sèttong aghâma, namong mèlè kaangghuy bâriman dâ' ka Isa sè asèro, "Bulâ manjheng è adâ'na labâng bân ngettok. Bilâ bâdâ orèng sè ngèdhing sowara bulâ bân mokka'aghi labâng, bulâ bhâkal maso' ngollè'aghina." Nèka artèna ablik dâ' ka Allah bân parcajâ dâ' ka Isa, ngamponè dusa-dusa bân madhâddhiyâghi sakabbhina pribadi sasowai kalabân kahendhâkna. Ta' cokop kaangghuy ngartè'è Isa ghun coma sareng akal otabâ sareng sèttong pangalaman emosional. Kakabbhi narèma Isa èdhâsarraghi kasih karunia lèbât iman, sabâgâi sèttong tindakan sè èkèngèngaghi. È bâkto orèng asadhiyâ dhâddhi pangèkot Isa Almasih, sakabbhina bisa aserro dâ' ka Allah dhâlem du'a sè sederhana. Sanonto, palèng sampèyan asadhiyâ kaangghuy mokka' odi' sampèyan dâ' ka Allah. Mon nga' ghânèka, torotè du'a saberrikot nèka dhâlem atè sampèyan. Ghustè, bhâdhân kaulâ bhuto dhika. Mator sakalangkong dâ' kasèdhâ'ân dhika è kaju salib kaangghuy dusa-dusa kaulâ. Bhâdhân kaulâ ngakowè bân atobhât dhâri dusa-dusa kaulâ. Bhâdhân kaulâ mokka' labâng atè bân narèma dhika sabâgâi Jurusalamat bân Ghustè kaulâ. Mator sakalangkong ampon ngamponè dusa-dusa kaulâ bân aberri'aghi odi' sè kekal. Bentokaghi bhâdhân kaulâ dhâddhi pribadi sè sasowai sareng kahendak dhika. È bâkto kaulâ dhâddhi pangèkot dhika. Amin. Isa aserro dâ' ka para pangèkotta, "Dhumba-dhumba bulâ èdingngaghi sowara bulâ. Bulâ kennal sakabbhina, bân sakabbhina noro' bulâ." Kaangghuy ngalamè odi' sè alempa sè èjhânjhi'aghi Isa, para pangèkotta aserro dâ' ka Allah satèyap arè lèbât du'a bân maca firman-Na. Sakabbhina acarèta'aghi dâ' ka orèng laèn tentang Allah bân asekutu sareng sakabbhina sè ngasèhè bân sè ngèkottaghina. Paènga' jhânjhina sè indah, Dâ' kabulâ ampon èberri'aghi sakabbhiyânna kobâsa è sowarghâ bân è bhumè. Paonèng, bulâ nyerta'aghi bâ'na sopajâ sampè' dâ' ka akhèr jhâman."